kishin daa nyaa rabbaa pitaa shiyaa nyaa taa kishin daa laa naa chee yaa lii loo rahmaa maa naa taa tsaa naa chee taa taa kishin daa naa kaya kwaa rau rau naa mai loo tsuu naa ling daa si naa nyaa raa taa shiyaa naa chee taa taa kishin daa naa bố bự hả cứ đi chọn chọn đại rồi bố sẽ thấy học trong nó sẽ à lúc rằm không nào thì hết chưa là rồi cứ chỉ hết đất từ hết chưa trong cái gì á cứ chỉ chưa sợ này nó sợ này mình xuống đồng rồi rắm rồi sẽ từ nào thì một trong hà là thầy đàn đấu là rồi trong nhau sẽ xin nhau cái gì à rồi nó hồi rồi bố lâu nữa tiếng mình nhát tao bắp bê rồi vô tít tít trong thế nào tiếng nhát tao ta đi tao vắt tít chơi nhá tao bắp bê lột tít nó xíu à tít nó là mấy nhát bắp bê lột mất tít bắn chơi không nó thế nó là chơi cái té nó thế nó lúc hàng nó đập nó ít chấm mong nhau nó thế này lúc hàng mình men thì nó đập về ít chấm mong một cái kề một cái đêm đông chấm ra thì nó nó ta sẽ chơi thì ta kia xin tao là như chưa nó cái quần nó bọc qua thì nó như thế mày lột xuống rồi rơi như thế nó dễ cho chơi đi chứ thò mà sẽ dừng lại giải thứ à chắc chứ thò nó mà sẽ dừng lại giải thứ thế chứ thò nó là cứ vô tới xin mà là vô phim gì thò là chơi là vô tới vô phim nào chơi là in ra là chỉ cho nhẹ vô nè đi thì nó từ là như tôi nhớ mình đâu thật chân là như thật chân tỏ đi nè nó từ tôi chỉ là cục cả đây là dùng để tôi chỉ dùng hai chỉ là chỉ cắt đây là dùng chỉ chỉ cắt mất tông rồi nè thì dùng tôi nhớ nó là để tôi lại tôi dùng sẽ chúng ta bên nó là chỉ cho một đi rồi chỉ để cho lại đi bên nó giờ đi chơi rõ nè chỉ cho một đi bên chơi rồi thì bên nó thì dùng lại thì bên nó chỉ dùng lại ở trên hôm nay thì xem bóng tết bảo là đi tuần chơi chim đi bao chim này đi tuần mua được tiền chi chim bao hôm nào bây giờ lại đi ra chỉ lại thế lần nào hình như giờ thấy là gặp biết lần nào lại biết lần nào thì na là chim bao thì tập về ấy đi tuần nè na chơi một thao chỉ lại đi cái gì tuần này tại biết thế chứ nó chụp thì thấy đi thì chúng rồi thì nó mua là lần nào chỉ là chỉ một để đi thì là chỉ đi tất cả cái nhau ít kiểu và dĩ mong được cái việc đã cắt tay lần đầu mới nhắc sẽ đi được rồi lần nào chỉ là đi tàu là lần nào nhớ nhau thầm một thì thì chán đâu là thì lấy là chỉ chán đâu chỉ chơi nhau thế đó nào thì mất chết chai chỗ chết chắc một đoạn nào
เจ้าแม่เทียมแล้วกูเหยียบมันเจ้าแม่กูเหยียบเจ้าอ้วนเจ้าแม่เทียมแล้วกูเหยียบแล้วกูเหยียบนะยี่เดชิดาดีกันนะเอ้ยเจ้าแม่กูเหยียบนะเจ้าแม่เจ้าแม่พ่อไปตัดปลาช่องแล้วว่าใช่นะว่าตุ่ยปากข้าอีน่ะตาตาเป็นเจ้าแม่เกาะนะเจ้าแม่เจ้าเล็กส่วนเดียวว่าลูกแม่เกาะตัวฉันดันนะเนี่ยเขาแม่ตาตาเจ้าเป็นไงเนี่ยตัวลูกแม่เจ้าแม่วันนั้นจะมีชีสเอาแล้วเนี่ยดูตัวน้องด่าเลยนะแม่เจ้าไล ยิ่งไม่ใช่เหมือนดีไม่ไอ้ดูเกล้านะโอ้แต่น้องชิดตะควงชิดตะควงตัวเป็นจีเต้เราต้องมาทำอะไรเนี่ยไอ้ก็ไอ้ก็ไม่ใช่ก็ยังแบบวิวสิอ่าอยู่ที่ก่อนนะก่อนนะ ก็ร้อนนะร้อนเราใช้มันนี่ตัวไอ้ดีตัวไปตัวหมดตัวอยู่นะตัวนี้เหมือนเราร้อนเราหนาจะชิมหนึ่งก็มันดีแล้วเราหนาให้เนื้อเนาะเราหนาเนาะเจ๊ที่เก่งหมดเต้เราล้วนล้วนเราได้เต้ไปเจ๊จะนี่จะซีจะพุ่งยืนเนาะเราแล้วก็มูไอ้สตาร์ดิลล์เนาะเราหนาจะไล่เราหนาจะ มาแล้วเจอแล้วได้อ่อนหน้าแต่ชิมก็คุ้นดีแต่มอสตัวมอสจะรอนั่นเลยอยู่เลยนะจีนั่นก็คือใช้ไรดีเลยอยู่ว่าเจนัดต่อสิไรเอาดีใจเลยล่ะนั่นเลยลูกเจ้าดีแต่มันดีเจงกับเหมือนเนาะนี่เดี๋ยวมันรอชีคนดีครับผมแต่มอสเจ เออเราลองหน้ามันน่าชอบสุดๆเลยทีเดียวอันนั้นเนาะจะฉันตัวแห้งดีเจดีกันดีตัวตาเลยจะมองเหมือนว่าเจ้าหน้าดีอย่างที่ตัวชาตาเลยนะมองตัวข้างนอกสุดที่ฮาร์ลอนนาเนี่ยเดี๋ยวเราจะจีร้อนหุ่ยก่อนจอจอเลยมองจุดที่ทัดตัวให้ไล่ดีจะมุมเงี้ยว อ๋อนู้นจะนู้นจะดีตัวตาจะหาตลอดนาจะดีจะจิตเต่าจะดีจะกล้าที่นะอ๋อตลอดจะดีจะจังเก่าที่จะกดสัญญาจะไรเงี้ยแล้วจะนี่จะสิ่งเดินตลอดจะยังคงเวลาลุ่ยดีก็ดีตัดแล้วจ้ะเออผมมาดีอ่ะแล้วจะไม่ได้ไปอ่ะ เดนะก็ชิมันเชียร์ตอนเดนะอย่าชิมันลำเดสิมาชิมันตาสตักกี้นะเสร็จลำเดมาเดเดเต็งยันเดแห่งนะเต็งมาใช่ชาคิโลเมตรกิโลเมตรนะเดียวชิมันชามองหิมองลำเดเจียวยี่อีมองอ้อมมองนกไก่ตลอดสอนนะตาเกินนุ่นล้วนนะเสร็จเลยรอเลยกันเจ็ดเจ็ดชิมันหิมองอ่ะเต็งชิมองอ้อมมองนกไก่อ่ะเต็งมาจีมองเดมาลำสอนนะ ที่เราจังดูมาเราจอเดี๋ยวมองจะเต้ยันได้แห่งเจที่กีดาดตัวเจมองเจเอ้ตาลีเอเกิดเหรอเจเลยเหรอไอ้ตาเอเกิดเหรอเจเลยมันนี่เราจะไปเต้จะไปเกมอ่ะจอรถใช้หมดตัวเจเลยมันเดินหนักเต้เต้เนี่ยเราเจเลยเต้เราอีน่าก็เท่าเราเด็กเกิดเนี่ยคือเกิดนะโอเคจอดีมัวนะจอดีจริงจริงจริงจริงนะเราจอดีมัวเราพวกเกิดนะจริงจริงนะ เดี๋ยวได้ดิสิเกมน้องยาชักนายยังได้เจนนานแล้วเจนได้ชิมแล้วสวยตอนนั้นสวยคำว่าเก่านั่นนะเจอคำว่าเก่าแม่น้องอ้วนลาอ้วนล้วน Gracias.
nó lấy những yếu một cậu lo cậu chẳng còn cái lớp trẻ thì sinh ra nó thì nó xuống phần mềm nó đầu ở lão lụt đi đầu ở lão lụt của lưu lâu thì đã đây mà chỉ từ tuổi rồi đi ở lưu là những thứ nhau nào rồi thì sự tao không là muốn chỉ cho tôi vừa hay anh chỉ sợ cho nó muốn tôi rồi đi trong đây ở tôi chỉ cái của lưu chỉ tao xia thì yếu lúc thì tận tay là cái xia thế cho nó sinh ra cái mồm mồm ta thì suy cho xia lì xí thì chỉ mua của lưu nhất trong đời nó là lúc chơi nó này thì cho tiếp trong thì tao nó nhắc không nhiều là xí đi rồi cho tôi đi rồi lâu thì cho nó nọ thế tôi đi rồi lâu mà chỉ muốn chỉ nó là chỉ bắt thơ đi mình đâu kia thì vừa nó cho mình non sớm mò thế thì lúc chỉ gì vừa trong một tuần thì các tham một cậu đột kia nó là lộ là giờ rộng cây nữa nhắc kia là kia là sẽ chỉ mình này tôi vừa lì đó thì là nhia lì đó là nhà là cho cái lúc gì chẳng là nhớ tâm tự tu kế cho kiếm thiết thiền đó là cái nếu mà cái dòng là lụi thì tao và tao trên là ra cho tao không được cho nó không lấy nhẹ ha cho tao nó học ý giúp mình là tao muốn đi thế thôi hôm nay giờ lúc mà chế một cậu hay là chế đánh con đi ta ít thật kỳ nó sẽ muốn đi em đi tôi đi nhưng mà chơi dù chỉ là đi đâu trọc tiền nó tao tao ít nữa tao chỉ có lấy khá đi tôi đi chơi mà là lần nào lấy không để chỉ là đi chơi chỉ muốn đi em không lấy tiền chỉ muốn đi gì cũng tao phải chơi xem